Jekdọọn ej ba, im Noa ear lo jouj iṃaan, 6 eoon, 6 jebta 8 eoon ḷọk. Noa ear lo jouj iṃaan mejān Jeova. Rein epepen ko an Noa. Noa eruwānōk im ejiṃwe ilo epepen eo an, im Noa ej etal ippān Anij. Ikōṇaan kōnono kōn naan ṇe, etetal ippān Anij. Jen kōnono, jen wōnṃaanḷọk ej ba, im Noa ear keotak jilu nejin ṃaan, Shem, Ham im Japet. Im laḷ ettoon iṃaan mejān Anij, laḷ eobrak kōn kobadeṃ. Anij ear deḷọñ im lo laḷ im lo ettoon, bwe kanniōk otemjej kattoon iaḷ eo aer ioon laḷ. Im Anij ear ba ñan Noa, jeṃḷọkin kanniōk otemjej ej itok iṃaō, bwe laḷ eobrak kōn kobadeṃ kōn er, im lo inaaj kọkkure er ippān laḷ. Kwōn kōṃṃan juon wa ñan eok jān wōjke kuper. Kwōn kōṃṃan ruuṃ ko ilowaan wa eo, window ko ilowaan, im ālikin kiluk ilo, kwōn wūnook ilowaan im ālikin kōn bwil. Im men in joñak eo kwōnaaj kōṃṃan, aetokan wa eo 150 ne, depakpakin 75 ne, utiej in 45 ne. Kwōn kōṃṃan juon window ilo wa eo. Im kwōn kōṃṃan bwe en peḷḷọk 18. Im kwōn kōṃṃan jilu deck ilo wa eo. Im ña, aet ña, ij bōktok ibwijleplep ioon laḷ, bwe en kọkkure kanniōk otemjej iuṃwin lañ, bwe rej menono men ilo aer, im men otemjej ilo laḷ renaaj mej. Inaaj kapen aō naan in kalliṃur ñan eok, im kwōnaaj deḷọñ ilowaan wa eo, kwe im ḷōṃaro nejiṃ, ḷōṃaro pāleen, ḷōṃaro lio pāleen ḷōṃaro nejiṃ, ṇa ippaṃ. Im jān men in mour otemjej ilowaan kanniōk otemjej, kwōn āinwōt āñinwōj ruo iaan wāween otemjej ṇa ilowaan wa eo bwe kwōn kōjparok er ñan ippaṃ, ren kōṃṃan, ren koṃaan in kokōrā. Im ba otemjej ilañ iaan, ba otemjej iaan kidu ko rawiia, im iaan men otemjej rej tōbalbal otemjej ioon laḷ, karuo ren iwōj ñan ippaṃ, ren mour. Im kwōn aini jān ekkan otemjej rej ṃōñā, im kwōn ektaki ippaṃ, im enaaj kijeṃ im kijeer. Im Noa, enneen Noa ear kōṃṃan āinwōt Anij, men otemjej Anij ear jiroñ e, enneen ear kōṃṃane. 7 jebta, kwōn leḷọk ñan 9 eoon. Im Jeova ear ba ñan Noa, kwe im nukuṃ otemjej, koṃwin itok ñan lowaan wa eo, bwe iar lo ami wānōk iṃaan meja ilo epepen in. Iaan kidu otemjej rōrō kwōn bukwōj kajiljilimjuon koṃaan kokōrā eo an, im kidu rej jabdewōt kwōn koṃaan kokōrā eo an. Barāinwōt jān bao in mejatoto kajiljilimjuon koṃaan in kokōrā, bwe ren mour, bwe en mour ioon mejān aolepen laḷ. Ṃōttan jiljilimjuon raan inaaj koot ioon laḷ iuṃwin 40 raan im 40 boñ. Men in mour otemjej iar kōṃṃani inaaj kọkkure jān ioon mejān laḷ. Im Noa ear kōṃṃan āinwōt men Jeova ear jiroñ e. Im rūtto Noa 600 iiō ke ibwijleplep ej pād. 600 iiō ke ibwijleplep pād ioon laḷ. Im Noa ear deḷọñ im ḷōṃaro nejin im lio pāleen im Liṃaro pāleen ro nejin ṇa ippān jān dān eo. Iaan kidu erreo, iaan kidu ro jabdewōt, iaan bao, iaan men otemjej rej tōprak ioon laḷ, raar deḷọñ ruo ippān ruo, ippān Noa, ilowaan wa eo, kōn men in, ak koṃaan in kōkōḷḷā, āinwōt Jeova ear ba. Amen. Juon ṇe bwebwenato ej kallimjeke rainin ilo an kar Anij bōktok ibwijleplep ioon laḷ. Eṃṃan ej riiti bwebwenato ṇe, kōmaat eo kōn lo ke armej raar kajjirere kake Noa. Armej raar kōjekdọọn Noa. Ak ke Anij ear tōmar ippān Noa, ekar riiti kab baaṃle eo an wōt raar etetal ippān Anij. Ralitōk wōt armej raar etetal ippān Anij, im mour wānōk, im mour jiṃwe ippān Anij. Ke Anij ear itok im kallimjek laḷ in, ear lo ke ejjab juon laḷ eo ej kaṃōṇōṇōiki. Eobrak lọjilñin kōn naan ko renana, kalmejān kōn jerbal ko rejjab eṃṃan, im ejjab kōṇaan kallimjek laḷ in. Im Anij ear itok im lo Noa ke ej wōt juon eṃṃaan ear mour wānōk iṃaan mejān Anij. Im bwebwenato in jiroñ kōj ke ej ba, Noa, kwōn kōṃṃane juon wa. Ilọk ñan toḷ im jek juon wa ie. Kwōn riiti aolep bwebwenato an Noa, Anij ear jab ba, jek iturin lọjet. Jek ijjiō. Ear ba, ilọk ñan toḷ eṇ me eutiej im jek wa ṇe. Noa ear juon eṃṃaan ear etetal ippān Anij. Im ke ear etetal ippān Anij, ear roñjake Anij. Ear pokake Anij. Ear tōmak Anij. Ke ta eo Anij ej ba kōṃṃane, eban oktak. Ear jab roñjake ta armej rej ba. Ke ear wanlōñḷọk im jino jek wa ioon toḷ, armej raar ba ñan Noa, enaaj wōn aṃ bōkḷọk wa ṇe ñan laḷ? Enaaj wōn aṃ wa ṇe tōpar? Ilo ear jab tōpar plan, jeḷā plan eo an Anij bwe Anij ej itok bwe en kautleplep ioon laḷ. Bwebwenato in ekar būroṃōj. Noa ear jek wa in. Ekkar ñan ta eo Anij ear jiroñ e. Ia ioon toḷ in? Ejjab armej emaroñ bōk ñan dān. Ak Baibōḷ ej jiroñ kōj ba Noa ej roñjake ba, ña itok bwe ña in kōjeṃḷọk kanniōk otemjej ioon laḷ. Ebajjeet? Rūttoun laḷ kake. Eḷap kowarep. Eḷap dike doon. Eḷap men ko rejjab eṃṃan, rejjab jerbal ippān doon. Rainin ej bōk jikin. Ekabuñbuñ armej. Armej rejjab lale doon. Kwe wōt kwe eṇ ña ṃōñā. Kowarep ej bōk jikin. Nana ej bōk jikin bwe lọjilñin Anij rainin ejjab kallimjek kōṇaan roñjake laḷ in. Mejān Anij laḷ rainin ejjab kōṇaan roñjake. Ak ejjab kallimjek, kōṇaan kallimjek laḷ rainin. Ekōṇaan kọkkure. Ebajjeet? Eobrak kōn nana. Baibōḷ ej jiroñ kōj ilo bwebwenato in ke ear ba, lewōj ruo men in mour ñan wa, naan wa ṇe. Ruo kidu, ruo piik, koṃaan im kọkōrā. Korawi kab korawia. Ear ba ñan Noa ba kadeḷọñ tok er. Kwōjeḷā ke jino, kwōjeḷā ke ibwijleplep, ña ij reiḷọk im loe ke Noa ear kūr kidu ko raar roñ. Amen. Kidu itok. Kōnke plan in an Anij etan lọmọọren men in mour kein ijellọkin an lọmọọren armej. Ebajjeet, armej raar jab roñ. Armej raar kōjparok plan eo an Anij. Baibōḷ ej ba Noa im ro nejin raar kwaḷọk kōn e. Ro nejin. Raar letok wōt armej raar tōmak Anij, im etal ippān Anij. Ke ej itok ibwijleplep eo, aolep men in mour raar roñjake ta eo Noa ej ba. Kwōlo ta eo armej raar ba Noa, kwō tōṇo. Ta ṇe kwōj kōṃṃane? Ijellọkin naan armej ej jab roñ, men in mour kein raar roñjake ainikien Noa. Armej raar jab. Kōnke eobrak būrueir kōn kobadok im nana. Rekōṇaan kōṃṃani jerbal ko renana. Rekōṇaan mour kōn mour ejjab eṃṃan. Anij ear ba ke? Kūrto men in mour kaṇe. Ej ba kōjak ke? Anij ejjab kōjparok armej. Ak ekōjparok men in mour. Ebajjeet, en kaalikkar ke ejjab kōṇaan kōḷmānḷọkjeṇ kōn ta ko armej ej kōṃṃani. Anij ear kōṃṃan kōj. Im kōṇaan eo an bwe jen mour e. Amen. Kōṇaan eo an bwe jen roñjake. Kōṇaan eo an bwe jen etetal ippān. Jen jab etetal kōn kōṇaan ko ad. Jen jab etetal kōn ta eo ij loe. Ak jen etetal ippān Anij. Ta eo ej ba jen kōṃṃane, jen kōṃṃane. Ta eo ej ba jen kate kōj, jen kate kōj. Bwe rainin armej rejjab kōṇaan. Jet iien jej kate kōj, jej kate kōj bwe jen etal, ak jej jab kōṇaan. Anij ke ejeḷā, eḷaññe kwōj kate eok, kwōj etetal ippān. Bwe etetal ippān Anij, ilo iien ko reṃṃan, ilo iien ko renana, kōjro ej etal wōt ippān. Ilo iien eṃṃan im ilo iien nana, ejjab jako ukot im ejjab oktak Anij. Baibōḷ ej ba Anij ear kautiej 40 raan im 40 boñ. Kwōnaaj riiti bwebwenato ṇe, kōjeṃḷọk bwebwenato ṇe, kwōnaaj loe. Aikuj tu kadu. Armej raar itok im kūr jān wa eo. Ke ear jejjet im deḷọñ, aolep pig, aolep ba, aolep kau, aolep men in mour kein raar roñjake ainikien Noa. Im ke raar itok im deḷọñ, Anij ear kiil wa eo. Meḷeḷein ke ekiilōk wa eo ejeṃḷọk. Ak Baibōḷ ej ba 120 iiō in an Noa jikin wa in. Meḷeḷein ear kōnooj im ba, koṃwin waḷọk ippemi. Koṃwin pojak bwe wa ij jeke wanlọlọk. Ak Noa, wa ṇe kwōj jeke, wōn enaaj bōk mālōtlōt? Kwō lukkuun juon armej ej ajeḷọk jān. Armej ej lale an armej tok ba, ak Noa rej crazy. Ta Noa ewōr crazy ilo kōṃṃan an, ejjab wa eṇ ioon toḷ eṇ. Ejjab wa eṇ an wanlaḷtak. Ak ke ear jino ibwij raan eo ṃaan. Ear jino wōt kein raan eo kein karuo. Ear jino im wōtlọk raan eo kein kajilu. Ear wōt raan eo kein keemān. Raan eo kein kaḷalem, juon wiik ej jino wōt, armej rej jino aer epepe men ko ṃweier. Ruo wiik ej jino ear wōt wōt, armej kiiō ij lale aer jino tallōñ ioon ṃōko ṃweer. Ear wōt iuṃwin 40 raan im 40 boñ ṃae iien, wa eo ear pepe ioon ej. Baibōḷ ej ba armej rej ba raar kūr ijellọkin wa Noa, lọmọọren kōn Noa, lọmọọren, armej ro raar kabwebweik Noa, Noa, lọmọọren kōm. Ejjab āinwōt kōm jab maroñ juur jabdewōt. Ebwijleplep ioon eo. Ak ekōjak kōn men in mour ko, kau ko, im jiip ko, im boot ko rej kiil raelemṃan. Ak ej raar roñjake. Ke Noa ear ba ruo kau, koṃaan im kore, raar itok. Ruo wūlip, koṃaan im kore, raar ṃaaj. Im ñan Noa kōṃṃane juon jikin uwe ilo kōjaan wa in. Ak ej Anij ear ba kōṃṃane juon window ikōjaan wa ṇe bwe kōnke kōjām ekōn jikin an Men in ṃool ko, wanlōñ. Aolep men kein raar roñ. Ña ij lale rainin armej rej jab roñroñ. Amen. A ejjab kōṇaan eo an Anij bwe jen jab roñroñ kōn ta eo Anij ej ba. A jen roñjake im etetal ippān Anij. Jen kate kōj ilo wāween ad mour ñan Anij kōnke epepen in, epepen eo ej lemtok jeṃḷọkin iien. Ejjeḷọk iien arro ṃad kōn men ko rejjab bōktok kajoor ñan arro dāpij tok Anij. Etan eṇ arro kallimjek deḷọñḷọk wōt im ba, Irooj, jekdọọn ta, jekdọọn maat, ak ij diwōj wōt ṃae iien inaaj lo ta eo kwōj kōṃṃane. Eṃṃan ñan bok in 1 Piter, 2 jebta. Jisōs ear mej ioon debwāāl bwe en kōṃṃan etan lọmọọr. Amen. Im ear niñeañ rūkaki im ba, Jema, tūriaṃo kake er bwe rejaje ta eo rekōn kōṃṃane. Wōt jet, ej waan lọmọọr eo rainin. Ej ijo eo enaaj maroñ in lo lọmọọr in. Ej ilo etan Jisōs. 1 Piter 2:5 ñan 9. Hallelujah. Amen. Ña ij kōnono kōn men in, etetal ippān Jisōs. Hallelujah. 1 Piter 2. Ña ṃōk e, ejjeḷọk, 2 Piter 2. 2 Piter 2, 5 ñan 9. Eba, ear jab tūriaṃo kake laḷ ṃoṇe. Ear kōjparok Noa, e ri-kwaḷọk kōn wānōk im bar jiljilimjuon ke ej bōktok lañ eo ioon laḷ, ioon ro ri-nana. Bōjrak iien. Baibōḷ eba, ear jab tūriaṃo, Anij ear jab tūriaṃo kōn laḷ, tūriaṃo kake laḷ ṃokta. Ear kōjparok Noa, e ri-kwaḷọk. Amen. Kōn wānōk im bar jet jiljilimjuon ke ej bōktok lañ eo ioon laḷ, ioon ro ri-nana. Anij ear jab tūriaṃo kōn armej rein. Eba jet, kōnke raar obrak kōn jerọwiwi. Jerọwiwi eo Anij ejjab kōṇaan. Jerọwiwi eo Anij ejjab kōṇaan kallimjeke. Eḷak pād ilo mour kein ad im jeḷak bōk jerọwiwi im mour ñan e, mour kōn jerọwiwi. Anij elukkuun dike. Ekajoor kōj. Ej ṃan jerọwiwi eo ṃan kōj ippān, ṃan jet, kọkkure kōj, ṃan jet, kōnke jej kōpooje jerọwiwi. Ak ñe ij ba, ñe iar ba itok im mour im jerọwiwi ear pād ippa. Im eḷak ḷọk roñjake naan kein an Anij rej ba, ij itok im utūkḷọk jerọwiwi bwe en jab bōkḷọk eok ñan jako. Ak en ettoḷọk jān eok bwe Anij en inepaakeḷọk Anij. Men in jerọwiwi ke Anij edike. Im unin an Anij kọkkure kōj kōnke kōj jej dāpij jerọwiwi. Ak Anij ejjab edike jerọwiwi. Meḷeḷe in ke rej aikuj joḷọk jerọwiwi jān kōj im bōk Kraist ilo mour ko ad. Eo ej, kōnke ej Ri-lọmọọr eo Jisōs. 2 Piter. Ear jab make tūriaṃo kake laḷ ṃokta ear kōjparok Noa, ear kwaḷọk kōn wānōk bar jiljilimjuon ke ej bōktok lañ eo ioon laḷ. An ro nana. Jiljino, ear kanooj in tile jikin kweilọk ko Sodom im Gomorrah im liaakḷọk er ñan kọkkure im likūt er joñak ñan ro otemjej rej kōṃṃan nana tokālik. Im ear lọmọọren Lot armej eo wānōk eo ear ḷap an būroṃōj kōn mour ettoon an ro ri nana. Bwe armej in eṃṃan ej pād ippāer raan otemjej. Kōn an lo roñjake er, būruon wānōk ear eñtaan kōn ṃanit ko aer renana. Anij ear jeḷā kajjien. Anij ear jeḷā kōjkan an kōtḷọk ro reṃṃan jān men in kato im dāpij ro renana ilo kaje ñan raan in ekajet. Ta ṇe Piter ej ba? Ej ba kanooj in tile jikin kweilọk in Sodom im Gomorrah. Sodom im Gomorrah ear nana laḷ kake. Koṃij keememej ke enjeḷ ro Anij ear jilkinḷọk er ñan Sodom im Gomorrah bwe ren kadiwōjḷọk. Eṃṃaan rein ro lio im lukkuun eṃṃan ke enjeḷ in Anij. Ke ej jota eṃṃaan in Sodom im Gomorrah remaatḷọk ñan turin ṃōn ḷọk. Rej itōn ta? Rej itōn pukot ḷōṃarein kōnke ro lio. Mour in pālele eṃṃaan ñan eṃṃaan ear ḷap ilo Sodom im Gomorrah. Kōrā ñan kōrā. Rainin ej bōk jikin ilo epepen in. Ṃōttan ṃanit ko Anij ej dike tata. Ke Lot ej lo ba, Lot kadiwōjtok ḷōṃarein. Ej ba, eñin ren pālele er. Ejjab ba ren ṃan er. Lot ba, elōñ nejin kōrā, ña imaroñ lewōj ñan koṃ, kimej jab aikuji liṃaraṇ. Ej ba, kōnke mour in jerọwiwi eḷap ilo tōre eo an Noa. Ak ilo tōre eo an Lot. Rainin, elukkuun kabūroṃōj im ḷap an bōk jikin. Eṃṃaan ukot ṃweo raer ñan kōrā. Kōrā ukot ṃweo raer ñan eṃṃaan. Jab lo karin pepe eo an Anij. Ej juon men ekajjōjō iṃaan mejān Anij. Etetal ippān Anij, ej kōṃṃan bwe kōjro roñ ta eo Anij ekōṇaan. Ej ba, ear kanooj in tile Sodom im Gomorrah, im liaakḷọk er ñan kọkkure, im likūt er joñak ñan ro renaaj kōṃṃan nana tokālik. Jet kein joñak jen kalimjeki bwe jen jab im katak kake bwe jen jab etal ñan nana in ej waḷọk jān Anij ak jen ilọk ñan eṃṃan in Anij im naan kōpooje. Amen. Eṃōj an Anij kōṃṃan iaḷ in eṃṃan. Ej ba ta ijin? Ej ba, ear lọmọọren Lot armej eo wānōk. Ear ḷap an būroṃōj kōn mour ettoon an ro renana. Bwe armej eṃṃan ke ej pād ippāer raan otemjej kōn an lo im roñjake er. Ej ba būruon eo wānōk ekanooj eñtaan kōn ṃanit ko aer renana. Lale ruatimjuon. Anij ejeḷā kōjkan an kōtḷọk ro reṃṃan. Amen. Anij ejeḷā kōjkan an kōtḷọk ro reṃṃan jān men ko, jān men in kapo im dāpij ro renana ilo kaje ñan raan in ekajet. Anij elukkuun jeḷā būruod im ḷōmṇak kein ad. Ñe jej oktakḷọk jān nana im pukot kilen bwe jen pukot eṃṃan, ak Anij ejeḷā. Ejeḷā, ejeḷā, ejeḷā ke ewōr juon eṃṃan kwōj kōpeḷe, ewōr juon eṃṃan kwōj kōṇaan dāpijtok. Ak ej ba ta ijin, ej ba, im dāpij ro renana ilo kaje ñan raan in ekajet. Nana kein ij kōṃṃani, armej rej kōṃṃani, Anij ej ba kōṃṃan eñṇe, kōṃṃan ṃae raan in ekajet. Ekajet, kōnke ejjab make ukot būruon bwe en itok ñan eṃṃan in an Anij. Ejjab make ukot an etetal bwe en etetal ippān Anij. Ak ro rej make career bwe ren etal oktak im itok ñan Anij im etal ippān Anij, ej ba, ej kōtḷọk im ej kappok im jipañ er. Im ta ṇe, Anij ej ba ṃokta, ej kōṇaan kōtḷọk ro reṃṃan. Nana kein rainin rej itok. O, iḷak ruj Facebook. Iḷak taḷboon in video. Ilo juon news im iaan Russia, buk ilo juon iaan waan tariṇae ko an Africa. Ij ba ta eo ṃool men in. Raan eo inne ear bōk jikin. Trump ej ba, emaat iien kōttar. Emaat aō medek. Ie kwōj itōn kōṃṃane, kwōj lo juon men etan waḷọk ñan Russia. Nuclear etan jerbal. Eḷaññe jerbal nuclear, ejako armej. Vice President ej ba, iọkwe iọkwe armej eo ṇe im kadede. Jijaje ta eo waḷọk. Rainin jepād ilo an Anij pojak bwe en tok bōk kōj jān men kein rej waḷọk. Kwō pojak ke? Kwōlukkuun ke pojak in etal ippān Jisōs ejjeḷọk? Jej pojak ke? Ewōr kōṇaan ko ilo būruō me Anij ej jeḷā. Ña ij tōmak renaaj jejjet ṃokta jān an Jisōs itok. Men kein rej waḷọk rej jab men bajjek. Men kein rej waḷọk rej jab men ko me rej kaalikkar an Anij bōktok jeṃḷọk ioon laḷ. Im ej kōṃṃan iaḷ ñan ro rej iọkwe e. Ej kōṃṃan iaḷ ñan ro rej tōl iọkwe ñan e. Rej kōṃṃan iaḷ ñan ro rej dāptok Anij im jab kabbokbok e bwe nana en jab anjọ ioer. Jerọwiwi en jab anjọ ioer. Jej jab pād ilo juon jikin aenōṃṃan. Laḷ in epoktak. Eḷak ḷap an ḷeo kōṃṃan kwaḷọk kōn Jisōs, eḷap an bukwi. Ebajjeet, eḷap an kwaḷọk kōn Jisōs. Im wiin taujin rūṃṃan ñan Kraist. Eḷap an bukwi, pukot kōn im bukwi bwe en mej. Jaar lo men kein. Jen jeḷā ke iien ej pād iṃaan, iien an Anij jerbal, elukkuun epaak. Rainin eḷap aer ṃanṃan ri-Kūrjin. Ṃōttan jijet, jenaaj lo ijekein. Jej jab jar wōt aer edeḷọñ armej ṃanṃan ri-Kūrjin, ebajjeet raan ko renana edeḷọñ. Jej pojak ke? Kwō jañin kar pojak, pojak. Kwō jañin kar etal ippān Jisōs, etal ippān rainin. Iien etal ippān Jisōs, im kalimjek bwe laḷ in ej kappok ṃōttan, devil ej kappok ṃōttan. Ej kappok ṃōttan, im ej lale kōj, jeḷak jorrāān, ejjab lọmọọren kōj, aelukkuun kajjirere, ej jorrāān. Kōnke e jemān ri-jorrāān, jemān ri-riab. Jeḷak mour kōn kōṇaan ko me ejako Anij, ejako Jisōs ilo mour kein ad. Innām devil ej ṃan kōj im kọkkure kōj, eban lọmọọren kōj bwe ej ri-mej. Ej kappok ṃōttan ilo hell. Ej ri-mej. Ak Jisōs, jeḷak bwilōñ nañinmej, jeḷak ioon jorrāān, ej ba, ej pukot kilen im kōṃṃan iaḷ. Bwe jen etal jān jorrāān eṇ im lo eṃṃan eṇ ippān Anij iien otemjej. Amen. Anij ejeḷā kōjkan an kōtḷọk ro reṃṃan jān menin kapo. Kapo ñan mej, jorrāān. Ak lọmọọren Anij, lọmọọren jān Anij ej bōktok kōjro eṃṃan im mour indeeo. Rainin ejeṃḷọk ad inọñ bajjek ilikin lokatok. Rainin ej tōre in kwaḷọk kōn ṃool eo. Bwe ro en katak ro jeṃaroñ ta, eṃṃan nana, jeṃaroñ ta, eoon, ejjab wōt jeṃaroñ ta, ke ro en jeḷā ke ro en pukot Anij. Ke ro pād ṃweo pukot Anij. Ke ro pād ijin jerbal pukot Anij. Ke ro pād ijin otemjej pukot Anij. Nañinmej eo me eṃōj bar wūjeje. Ña ikōtḷọk ilo ije, ilo allōñ ko rej jeṃḷọk, ear bar itok. Ālikin bukwōn kweilọk eo ear bar itok ñan lotok eō. Iar bar lo an itok im iar kar jutak im iar jar, im Irooj, ejjañin iien. Ejjañin iien aiwōj. Ña ij jiroñ men in bwe ilo etan Jisōs etal in ippa. Jiroñ aṃ maroñ. Ba ñan Irooj, ba Irooj, kōtḷọk eō bwe ña in kōṇaan aō maroñ. Dāpij wōt eō bwe in kwaḷọk kōn kwe. Rainin, mej wōt enaaj kōjepel kōj jān iọkwe an Anij. Baibōḷ ej ba wōn enaaj kōjepel eok jān aṃ iọkwe Anij? Enaaj eñtaan ke? Enaaj matōrtōr ke? Enaaj men kakaṇ ke? Paul ej ba, ejjeḷọk juon iaan meḷeḷe kein enaaj maroñ in itok im kōjepel eō jān iọkwe eo an Anij ñan ña. Meḷeḷe in mej wōt. Ñe eruj an Jisōs ilo men in waḷọk, mej enaaj kōjepel eō. Wōn naan ej bōjrak aō kwaḷọk? Mej. Rainin rej ri-rijin ilo Amerika in rej bar ṃanṃan. Rej kwaḷọk ta, rej roñ ri nana im bukier. Ilo iiō ko rej jeṃḷọk, ewōr juon eṃṃaan ear deḷọñ ilo Kansas, Missouri, im buk rūkaki eo im buk 15 armej ilowaan. Ri-bōli. Buk rūkaki eo im buk armej ro ilowaan. Jen ḷōmṇak kōn men in ej waḷọk. Jen ḷōmṇak wōn arro mour ñan Anij. Ilo jidik kake ak ilo full time. Anij ejeḷā. Amen. Anij ejeḷā. Ej ba ejeḷā aō ḷōmṇak jān ettoḷọk, ejeḷā Jetōb ear jutak. Ejjeḷọk men Anij ejjab loe. Im ke ro kalikkar arro mour ñan Anij, ba Irooj, ij jab kōṇaan bwe in āinwōt armej ro tōre eo an Noah raar jab roñ ainikiōṃ. Ña ikōṇaan bwe in āinwōt men in mour ko raar roñ ainikiōṃ. Ewōr ke? Kau ko rej ba, yes, sir, Noah, I am coming. Kidu ko rej ba, yes, sir. Ke Noah ej ba, all aboard! Aolep men in mour deḷọñ, ro iaan, ro iaan. Yes, sir. Raar kar deḷọñ. Kōjak ke men in mour aer ṃōj ke Noah. What about the people? Armej raar ṃōṃ ro ṇe ke. Jab kōtḷọk bwe men eo rej jab ekkar ren deḷọñ im bōk jikin. Kwōn kate eok bwe Anij en lo eok. Bwe karōk ko an Anij rej jab jet karōk ñan bōkḷọk kōj ñan būroṃōj. Ak jet karōk ñan bōkḷọk kōj ñan eṃṃan eo Anij ej kōpooje. Ñan ro rej iọkwe. Etetal ippān Anij. Etetal ippān Anij. Mour iọkwe. Mour iọkwe. Meḷeḷe in kwōj etetal ippān Anij. Kwō lo raar aikuj jipañ er. Enañin aolep iien ña ij tōl ilo iaḷ in im lo juon armej ej aikuj ba, etal ij leḷọk 2 taḷa ñan emān dān, ñan juon dān. 2 taḷa ilowaan bōj in. Leḷọk ijo me imaroñ leḷọk. Jipañ. Mour jerbal eṃṃan, jerbal jiṃwe. Kwaḷọk iọkwe ippaṃ. Jet ej ba, ṃad ippa ñan jiṃor jāne. Kwōn jab iọkwe ñan e. Ak kajjioñ kōṃṃane ta eo kōjeañ kōṃṃane. Amen. Ejjab ñan armej eṇ. Jej ba ta, ke iar maroñ, koṃ ar jab keidake. Ke iar kwōle, koṃ ar jab naajdik eō. Ke iar keelwaan, koṃ ar jab kanooj eō. Ke iar nañinmej, koṃ ar jab lotok eō. Rūkaḷoor ba, Irooj, ñāāt in kōm ar lo aṃ aikuj? Ñāāt in kōm ar lo aṃ kwōle im kōm ar jab naajdik eok? Ñāāt in kōm ar lo aṃ jerata im kōm ar jab kōjeraaṃṃan eok? Jabdewōt eo ej kōṃṃane ñan juon, ej kōṃṃane ñan eō. Amen. Mour in iọkwe ej kaalikkar aṃ etetal ippān Anij. Hallelujah. Rekōn eo men ko raan Baibōḷ.